Ciao, frati! Oh, stava annannu pi, stava vinennu pi telefonu, a soru. Ciao, ciao, ciao. Ciao, bebè, bebè, chi hai nto coddu? Chi hai? Chi? Ah! Iaiu un girocollu! Ah, iaiu un girocollu, iaiu. Bebè, non ti scurdari chiddu chi ti dissi a casa, eh? Forza, dai, settiti, forza. Settiti, bebè, settiti. Ah! Ah! Ti sittasti, bebè? Stai comodo, stai comodo, bebè. Ma, Natale, oggi non ti facisti a sentiri. Chi ti scurdasti chiddu chi dissi a bonanima di papà prima di moriri? Ah? Non mi scordu chiddu chi dissi a bonanima di papà prima di moriri. Chi dissi, chi dissi? Chi dissi, chi dissi? Rispittatimi sempri, chi siti un fraticeddu e na soricedda. Ma sì. U sai, però nui amu passatu, per ora amu statu nto traficu, nta na situazioni traficusa. Veru, eh? Veru, eh? C'è troppu traficu. Puru a nostra strada divintau traficusa di machini. Mutu, rambacellitu! Ma Natale, stasira venunu i parenti du zitu di Rita e io non sacciu nenti. Ma si sai tutti cosi! No, mutu, t'ha stari mutu! Oh! Ma si pò sapiri poi a tia cu è chi ti cuntau tutti sti cosi, ah? Cu dissi, cu dissi? Ciù dissi a signora Mimma! E donna Mimma, t'ha stari mutu, t'ha stari mutu! Oh! Ah, l'avemu a poi a finiri, ah? Picchì avemu a stari calmi tutti tri, sì, beddi, beddi, calmi e puliti, puliti, puliti avemu a stari, eh? Puliti. Ma io u bagnu u fici menz'ura fa! No, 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 ma chi si babbu, guarda! Babbu, sì, babbu, sì! E voi, caru fraticeddu, pi faureddu, ah, non diri tutti e tri. Non diri tutti e tri. Picchì iddu, oh, parrari sulu quannu dicu io. Oh, chi nni sai poi, pi faureddu, chi mi lassau a tavula cunzata oggi, pi faureddu. Eh, beh, ci lassasti a tavula cunzata. Ma scapparu pu bagnu. Ah, sì? Mamma mia. Avìa u stomacu sbasciatu. Però i piatti i lavai tutti. T'ha stari mutu! No. Natale, io non mi stanco di ripetere che nta na casa a mugghieri prima havi a pinsari o maritu. Giustu. E poi venunu tutti l'autri appressu. Eh, certu, certu, prima o maritu. Io scappai pu cessu. Sì, sì, vada, per favore, vada, vacci, vacci. Ah, ma a monaca veni? Sì, puru idda veni. E u zitu veni puru? Sì, puru u zitu veni. E u matri du zitu veni? Sì, puru u matri du zitu veni. E macari a matri du zitu? E puru macari a matri du zitu veni, no tutti venunu. Ah, va bene, va bene. Matri mia. Ma quantu è longa! È longa. Mi spiegava prima se